Bia rɛy kɛ mal. Cä la ŋa dinɛ bä lɛ la. Division 20 biba. Malɛ cia ba man. Malɛ kɛ run waŋ. Malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal cä yɛ ner kɛ malɛ. Duɔ̱ɔ̱r bä mɛ tet. La ɣöö ciɛ ko̱r mi thiaŋ mɛ tɔ kɔn thi̱n. Okay. Tɔ kɔn rɛy ko̱r kɔn diaal. Thilɛ ɣöö ti raar, thilɛ ɣöö ti Africa. Duɔ̱ɔ̱r bä mɛ. Cɛ ner kɛ malɛ kɛ run waŋ kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaak ni kɔn diaal nɛy ti naath yɛn ɛ thi̱n. Wec in di̱i̱t malɛ, wec in bumbum. Wec in ci na dual kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wec in ca thany thi̱n nyi yec. Bo̱r cär Nuɛɛr, Lɔw Nuɛɛr, Lɔw Nuɛɛr 24 malɛ. Malɛ wec gandinä ci ner kɛ malɛ. Thank for watching. Ya ba bɛ rɛy kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ cia lan nɛy ti 105. Ba bɛ rɛy kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kɛ ti tɔt go̱o̱r ba bɛ la̱r kɔn. Kä go̱o̱r ɛ ɣöö bä banɛ bɛ loc lät ni kɔn ti lät kɔn kɛ kä social media. Ya Division 20 biba. Ɛŋɔ yia kɔc ɛ thiec nɛ nɛ? Ɛ? Mɛ yia kɔc ɛ thiec nɛ mɛ kä canɛ na joc ɛŋɔ la mec kälɛ dun. Lar kɔc ɛ thiec buɔ̱m ɛ tet gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɛ bia raar kɛ buɔ̱m. An lar jɛ biba. Okay. Biba tɛ bar mi jiɛ. Biba tɛ bar mi jiɛ. Ɛn gua̱a̱th mi te biba tɛ thi̱n. Ca malɛ dee ca jɛ tim. Biba tɛ nuan mi jiɛ. Ya cä bɛ raar kä malɛ kɛ run waŋ kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaak ni kɔn diaal cä yɛ ner kɛ malɛ, cä yɛ ner kuäär Division 20 ni Mary Yaŋ Dɔw. Ala General Mary Yaŋ Dɔw. Ala kuäär ni ti buɔ̱m buɔ̱m cä yɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛ̈th lɔaac. Ner mama ni diaal. Mama ni diaal malɛ. Mama ni diaal malɛ. Cä yɛ ner kɛ malɛ mama ni diaal. Ɛ ner ɛ gaari diaal. Ala dee dee kɛ liɛw cä yɛ ner kɛ malɛ. Ba bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ba tok kɛ update kɛ tëë pan. Cä thil gua̱a̱th mɔ luny kɛ ŋa̱ raar thiaŋ kɔn nɛ kɔn wä kɛ thuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ mëë tekɛ thi̱n thiaŋ ni kɛ wäär. Ɛ min ba lar yɛ tɛmɛ ɣöö jɛn ni ko̱rɛ pan ɛ dan ɛ ci but thi̱n ɛman thiaŋ. Cɛ rɔɔdɛ bɛ luɔt kɛ thok thiaŋ ɛ dan ala wee cɛ rɔɔdɛ bɛ da̱a̱k. Kä dääk ɛ cɛ dään rɔ ca rɔ kueth jɔw. Kɛn ji̱ kumɛ cikɛ loc gua̱a̱rdiɛn kä ci nɛ kɔn cikɛ luny gua̱a̱rdiɛn. Ca pal thi̱n ɛ duɛk cɛ rɛ ni kɛ biɛth ga̱ny mi a yiɛth. Cɛ rɛ kɛ biɛth mi a yiɛth ni cɛ rɛ kɛ biɛth mi ca yiɛth ni ga̱ny ɛ ja̱ŋ. Ca pal thi̱n ɛ duɛk gua̱thni kɛ diaal. Ɛ bä ku bɛ raar kä yɛ tɛmɛ la ɣöö jɛ ruac nan ba lar yɛ. Ɣöö thilɛ nɛy ti ca joc ca bi lar ɛ ca ŋa̱a̱ni joc. Lakin gua̱th kɔn diaal ŋot biba mi tɛɛ gua̱dɛ. Gua̱th ɛ dan ɛ tëë thi̱n. Ŋot dɛ ɛn kumɛ min jiääk ɛnan yali kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ la kumɛ ciendɛ mi näk cap. Ŋot dɛ kɛ mi tɛɛ gua̱dɛ. So kɛn diaal ka guɛc kɛ rɔn ɛn a rɔn wani cikɛ ba la ɣöö lueeli kɛn. Gua̱thni kɛn diaal ya ci wa̱a̱ri kɛn puɔ̱t. Okay. Gua̱thni kɛn diaal ci wa̱a̱ri kɛn puɔ̱t. Kɛn diaal guɛc kɛn rɔɔdiɛn nɛn tämɛ la ɣöö kɛn diaal lɔ̱ŋkɛ ka lɔ̱ŋä. Mi tɛmɛ bi rɔɔdɛ nyɔk kä dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱k kɛ kɛn wɛ ben tämɛ te rɔɔd thok danɛ gua̱thni kɛn diaal tekɛ go̱rä nɛn kɛn kɔn dɔ̱ŋ ci bath. Ɛ jɛ ruac in ba lar kɔn nɔmɔ. Jɛn ta̱a̱ ɛ ci bɛ tekɛ ko̱r thiaŋ wɛ däk piny ni kɛ thaak bä kɛl kɛ thiaŋ. But ɛ thi̱n. Ɔn bä kɔ ben kä lät kɔn lät kɔn kɛ. Ala wä kɔn te kɔn kɛ serious contribution. Gua̱a̱th ti thi̱n anɛn ŋä thi̱n te kɔn kɛ serious contribution. Mi luni wä ciɛ contribution, just ciɛ contribution, a serious one. Mi go̱o̱ri jɛ puc in ɣöö kɛn ɛ kɔn te piny pa̱nykiɛn tɛmɛ ba lät kä kɔn ɛ kɛn. Kä ba dhɔl ni ca no̱o̱ŋ kɔn ɛ nɛy ti go̱o̱r kɛn jɛ ba dhɔr kɛɛl ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Ɛ ba thuu. Ciɛ bɛ lar ci lät pan. Tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱ mɔ te kɔn thi̱n ɛ kä ca bi lat kä social media. Ba go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö mi ji̱ ram mi go̱o̱rɛ jɛ biɛ ŋa̱c ɣöö mi lätdi yiëë leŋu. Ku ŋa̱c in bɔk. Kä ku rat dädiɛn kä nɛ kɔn tin la̱t kɛ la̱t ɛmɛ kɛn. Especially gaat lɔɔkä ti kɔn tin la kua̱r. Gua̱a̱ tekɛ thi̱n ɔ copkɛ. Mi go̱o̱ri jɛ puc ɛ ɣöö min te wanɛ mɔ jɛn puɔ̱nydɛ ba thuu. Tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɣɔw cɛ la mäc ɛ la cieŋ cɛ lɛp. Cieŋ cɛ lɛp kä tämɛ te ruac thokdanɛ thilɛ kɔn wä ki̱t ciɛn gaat ti kɔn ti wuur thilɛ kɛ wä ki̱t kɛ kɛn bikɛ riŋ wäthni yiëri. Yiër bä ca gaat ja̱a̱n ni näk kä thi̱n. Ala wä pi̱w cikɛ luɛŋ kɛ kɛn kɛ pi̱w poli cikɛ ciɛ löny rɛy lɔkä thilɛ ki̱i̱r. Kɛnɛ diaal tin kɔn in ca na̱a̱k ka rɛy yiëri. Ɛn tämɛ go̱r kɛ pi̱w math tin kɔn la pi̱w bä tuali. Mi go̱o̱ri jɛ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi gaat tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ba mi la̱t kɛ kɛn ba luäŋ kɛ lätni. Go̱o̱r kɛ pi̱w bä tuali. Go̱o̱r kɛ pi̱w bä tuali tin kɔn bi raan kä yɛn wanɛ mɛ dee kɛ ɣöö jɛn mi wee wä wurɛ ca̱ŋ bɛ kä ka̱m raar kä bɛ kä math. An la̱t ɛmɔ la̱tdu. Banɛ raar kɔn diaal kɛ $5, $2, $3. Kɛ pɛth kɛ ɣöö jɛn banɛ pi̱w bä tuali banɛ kɛ go̱o̱r. Mi go̱o̱r kɔn ɛ puc ɛ ɣöö min te wanɛ mɔ jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bɛ raar kɛ pɛth gua̱a̱th ti̱ti̱ nɔ. An go̱r nɛ pi̱w bä tuali. Mi wä wä thiep pi̱w bä tuali. Gaat bä lɔcdiɛn bɛ yäp kɛ wuɔ̱r in wur kɛ kɛ. An ci duɔth ni käth mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci duɔth ni gua̱a̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ci duɔth ni gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi la̱t kɛ kɛn, kɛn pua̱nykiɛn luäŋ kɛ jɛ. Ɛ ka̱y thilɛ thɔr gaŋ mi ca nä tin diaal kɔn ɛ la̱t kɛ kɛ ka̱yni. Yɛn bä yɛ a luɔc yɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ Division 20 biba. Thilɛ thɔr gaŋ mi ca näk ɛ ka̱y thɔr na̱k kɛ jɛ kɛn kä social media diɛn cuarɛ jɛ liŋ ɛmɛ naan ɛ ka̱y thilɛ thɔr gaŋ mi ca näk kɛn an ca bi näk kɛn. Thɔr bɛ nän naath. Thɔr bɛ nän naath. So ram mi cia poth nan ca nɛn ca nɛn pan poth ɛmɔ. But cɛ dɔl jɛ tɛkɛ poth mi cɛ nɛn pan mi a poth ɛ kɛn kɛn kɛ desperate ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ dee lar ɛ ca general kɔn in tɛr kɛ ko̱r ca kɛn ɛ but ba yɛ la ka̱y kɛ ka̱y lakin ɛ ka̱y. Thilɛ thɔr gaŋ mi ca nä kua bi leth ni jɛ. Ba raar kɛ ɣöö jiök ji̱ gua̱a̱r dämä ti̱ti̱ nɔ. Nyimaar kä dämaar mi go̱o̱ri jɛ ɣöö nɔmɔ banɛ jɛ thuk go̱o̱r ni pi̱w bä tuali. Pi̱w bä tuali mɔ kɛ ɣöö thil gaat kɔn kɛn bikɛ li̱w kɛ rɛw kä cikɛ bä ma̱a̱th rɛy yiëër ca naŋ naath. Rɛy yiëër diaal tin kɔn tekɛ thi̱n kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ɣöö kɛn ca cap jiäk kɛ la rɔ̱ wa thiäŋ gua̱thni ti kɔn tekɛ pi̱w. Kɛ ɣöö bi ɣarbiɛcnikiɛn bikɛ tekɛ pi̱w ti ba kulɛ jiäk kɛn kɛ ɣöö ci ɣarbiɛcnikiɛn cikɛ mi cikɛ leth ba kɛ moc kɛ pi̱w kä kɛn bä. Go̱r kɛn ɛ bä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba na kula wa thaar raar gua̱thni ti kɔn ɛ thil pi̱w. Bä yɛ la lär ɛmɛ gɔaa ɣöö jɛn ti kɔ̱c jɛ bä na ruacdi. Ŋa̱c jɛ ɣöö Division 20 la li̱eŋä. Li̱eŋä kɛ duɔ̱ɔ̱p nan ɛ go̱r go̱r kɔn pi̱w kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ pi̱w bä tuali. Ci ma pi̱ yiëri. Go̱r kɔn pi̱w kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Go̱r na gaat kɔn pi̱w ɛn raan a tekɛ pi̱w kä gaat diaal ɛ kɔn ɛ jäl gua̱a̱mɔ kä tekɛ pi̱w. An bi ɛ lat ɛ ji̱n. So jɛ ruac nan ɛ ba lar nɔmɔ ba ben rɛy lin ti kɔn ca lat ɛn ɛ yɛ kɔn ti kɔn ɛ ci tekɛ mi ca lat ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ɛ walɛ cäŋ report dä lat ɛn report. So nɛy tin kɔn cɛ tekɛ mi ca lat ɛ kɛn bäkɛ da̱a̱k kärɛw tɛkɛ gua̱th ti ca nyinkiɛn ca kä ŋun. Nɛy ti kɔn ca nyinkiɛn ca ŋun ɛ kɛn kɛ ciöt dhɔaariɛn. Tin ci wä direct bä la̱rä kɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ cop. Kɛ ɣöö ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ cäŋ ɛ dan wä lat ɛmɛ lät kɔn ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ gua̱a̱k kɛɛl. Cieŋ ciɛ thop bä ciɛ ka̱m kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r lɔk ti kä US ti te kä Australia ti te kä Canada ti te ni kä kɛn diaal cop kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. So bä yɛ kulɛ bä la̱r min jɛ rɔɔdɛ rɛy jam kɛ ɣöö jɛn ɛ tämɛ tɛɛkɛ mi a jɛ rɔɔdɛ jam ni mi pen a la̱t. I̱ wa tɛɛkɛ a i̱ ɣöö hotel kɛnɛ a i̱ ɣöö piɛny. Bä ni ŋäraar kɛ ɣöö jiɔ yɛ thilɛ mi cɔal a i̱ ɣöö hotel mi la̱t kɛ kä ɛn tämɛ. Ji̱ ram mɔ mi lo̱w la̱t tɛɛkɛ a i̱ ɣöö hotel mi la̱t kɛ kä thilɛ a i̱ ɣöö hotel mi la̱t kɛ kä. Tin diaal ɛ kɔn mi ciɛ liŋ i̱ duundu cɛ cop. A ca lar ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ cop. Nyɔwä kɛ mi luɔt i̱ jɛn gua̱a̱th ɛ dan a ci duundu la̱t thi̱n kɛ ɣöö jɛn cop kɛ. Ciɛ jɛn. So ŋän ba da̱a̱k kärɛw ɛn täämɛ nɛy ti kɔn ci ben kä Nuer.tv. Tin ci tekɛ mi ca lat ɛ kɛn ba tuɔk ɛ kɛ. And then ba ben kä lät ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ latkɛ. Activities ti kɔ̱kiɛn latkɛ ɛ Nuääri. Tha̱a̱ŋ Nuäär ti kɔn ci nyinkiɛn ba cikɛ cop. Ba bi nyɔk kɛ ma lar ɛ jɛ yɛ ɣöö nyinkun tëë cia ka̱m ram kɛl ɛmɔ känɛ kɛ wä thɔrɔ. Cɛ kä ka̱m nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ nɛ kɔn. So jiök yɛ ɣöö mi la lo̱k jiɛ ɣöö lätdi̱n tämɛ dɔ̱ŋ tɛ gua̱a̱m wä ŋɔath thi̱n. Ey, guuri Division 20. A la Division 20 kä social media a ram kɛl mi bi nɛy diaal bɛ kɛ expose. A ram kɛl mi te gua̱a̱m ɛ kɛ ɣöö jɛn kuɛ naath kuɛ kɛ expose. So ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö la̱rä ji̱ yɛ. A ɣöö go̱r kɔn diaalɛ. Moses mi wi̱cɛ wä kui̱ läni bi bä lɔk. Ci nɛni panä jɛ la bi̱i̱ raar kɛ ŋa̱n Moses bi wi̱i̱ni walɛ gar ma mi te ciɛ muɔɔri duɔ̱ɔ̱p buɔɔr ɛmɔ bi wi̱i̱ni walɛ. La nɛɛnɛ ji̱n ciɛŋ la kuŋ across la ɣöö te nyin ti la latdi. Moses, Moses ɛ ja̱ŋ ɛmɔ. Bä i̱ block. So jɛn a jɛn an lar yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö wanɛ thi̱n ba tok kɛ nɛy ti kɔn ci ben kä Nuer.tv kä ca nyinkiɛn ca kä ŋun ɛ kɛn kä ca kä receive bɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ pay nan. Te kɔn kɛ nyimandan ciɛ mandan mi cɔal kɛ man Nyakim Kueth. Man Nyakim Kueth cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ ŋun. Te kɔn kɛ nyimandan ciɛ mandan mi cɔal kɛ man Nyakim Kueth. Man Nyakim Kueth cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ ŋun. Kuɔr US dollar cɛ kɛ ŋun. Kä cikɛ cop kä ji̱ pay nan. Man Nyakim Kueth ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Nuer.tv tin te thul kɛ kui̱ gankun ti kɔn tekɛ buɔt kä te rɛy köör. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth. An ci lɔcdɛ tɛɛth tu ɣän Mɛri Nyandɛ wä la ciöt gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ ci jɔwdɛ ciɛ liŋ. A Kuoth ma la te kɛɛl kɛ ji̱. So te kɔn kɛ nyimandan bä ciɛ mandan mi dɔ̱ŋdiɛn bä mi cɔal kɛ man ma wunɛ. Man ma wunɛ Gatluak. Te kɔn kɛ nyimandan ciɛ mandan bä mi cɔal kɛ man ma wunɛ Gatluak. Cɛ yio̱w ti kuɔ̱r bä cɛ kä ŋun. Man ma wun a Gatluak cɛ yio̱w ti kuɔ̱r cɛ kä ŋun. Yio̱w tɔ̱tɔ̱ bä cikɛ cop kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ finance kä Nuer.tv. Ŋuɔ̱tni wä nɛy tɔ̱tɔ̱ kä nɛy ti kɔn ci ben kä gua̱a̱th nan bäkɛ thi̱n bäkɛ kä Maiwut County. Kɛn kɛ ji̱ Maiwut County kɛ nɛy ti da̱rɛ wä ti̱ti̱ bäkɛ kä Maiwut County. Ala wä jɛn ca kɛ kulɛ ŋun ɛ kɛn ɛ contribution diɛn ka̱n ɛ ja̱ direct. Ca ja̱ kɛn through Nuer.tv. So la̱rä yɛn diaal läär yɛn nɛy ti kɔn te piny ɛ ɣöö nɛy ti da̱rɛ wä ti̱ti̱ bäkɛ kä Maiwut County. Kä kɛn pua̱nykiɛn ca go̱rä kɛn ɣöö ba gaatkiɛn ba kɛ guil. Kä ci yio̱w tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop ala ɣöö kɛn mɛ cikɛ cop gua̱a̱th nan a wä kɛ thi̱n. Bä yɛ la läär mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. A wanɛ mɛ banɛ wä kä lät tin kɔ̱kiɛn bä te kɔn kɛ gatdan bä. Mi cɔal kɛ Bup, cɔal ɛ Bup Mony Kuany. Gatdan cɔal ɛ Bup Mony Kuany. Bup Mony Kuany cɛ yio̱w ti 50 cɛ kɛ ŋun. Te kɔn kɛ gatdan mi cɔal kɛ Bup Mony Kuany. Bup Mony Kuany cɛ yio̱w ti 50 cɛ kɛ ŋun. Te kɔn kɛ mandan, te kɔn kɛ nyimandan ciɛ nyadan bä mi cɔal kɛ Nyanit Both Taŋ. Nyanit Both Taŋ cɛ yio̱w ti 50 cɛ kɛ ŋun. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyanit Both Taŋ. Cɛ yio̱w ti 50 cɛ kɛ ŋun. Wanɛ mɛ bä, te kɔn kɛ mandan kä nyimandan mi cɔal kɛ Iman Buɔ̱m Kuɔth. Man Buɔ̱m Kuɔth James. Man Buɔ̱m Kuɔth James cɛ yio̱w ti 50 cɛ kɛ ŋun. Ti̱ti̱ kɛ ti kɔn ci ben through Nuer.tv. Gisis ci a bunɛ Man Buɔ̱m Kuɔth James a ram kɛɛl mi la Nuɔr kä kɔn kɛɛl wanɛ mɛ mi la gur kɔn ciaŋ kä mandan. Jɛn bä cɛ yio̱w ti 50 cɛ kɛ ŋun. Kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ ka̱m gaat kɛ ti kɔn te piny kɛ buɔ̱ɔ̱t. Cɛ lar ɛ gɔaa wä bɛ gaat tin kɔn te waŋ köör bɛ kɛ guil. Mäni family mɛ mɛ tekɛ dämandan ni Bupɛ kɛn bä ɛ family kɛɛl ɛ raan kɛnɛ man dhɔaarɛ. Ca yio̱w ti kuɔ̱r ca ŋun ɛ kɛn, kɛn ca kulɛ da̱a̱ 50-50. Kɛ ti kɔn ci cop kä Nuer.tv kä cikɛ wä gua̱a̱th ɛnan ɛ wä nyin kɔn wä kɛ thi̱n. Yɛn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn cia ciötkun cia kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. La̱rä ni yɛ la̱t ɛmɛ wä jɛn tin kɔn ci ben cikɛ cop gua̱a̱th ɛnan ɛ wä kɛ thi̱n. Wanɛ kä lät tin kɔ̱kiɛn kɔn ca la̱t ɛ counties kɔ ɛ state ni kɔn. State in di̱i̱t ɛn bä kɔn raar thi̱n. Ɛ la mundan in di̱i̱t dhɔran ni Lic State. Ji̱ Liey kɛn pa̱nykiɛn ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Australia, US kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Canada. Ɛ wä kä UK ca tetkiɛn ca kä mat ɛ kɛn. Ji̱ Liey gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n kɛn pa̱nykiɛn ca tetkiɛn ca kä mat. Kɛ contribution diɛn mi ca lat ɛ kɛn la wä cɛ ben la Lic community. Cɛ ben la Lic State. Lic State ca yio̱w ti 1500 Canadian dollars ca kä thol ɛ kɛn. Cikɛ kulɛ wä ben kɛ cieny nan ca cieny ni kɛ ca kä cieny kɛ yio̱w ti 1000 US dollar. Jäkä mandan ni Sarah Dual ram ɔ jɛ ram nan ca ka̱m yio̱w kɛn. Yɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Liey ciɛ Lic community. Bia nɛmɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä kuakun tëë diaal tëë kɔn tëë cia ka̱m mandan ciɛ manda bä ni Sarah kɛn cikɛ cop gua̱a̱rdiɛn. Ɛ Lic community nɛmɛ Lic cuɔɔr ala wä yɛ bä kɔn raar thi̱n. Mundan ɛ bä kɔn thi̱n kɔn ɛ ci naath thar cieŋ. Cikɛ duɔl ala wä kɛn ca dunia latdä kɛn i̱ bitdä. Jɛn ci yio̱o̱kiɛn cikɛ cop gua̱a̱ŋ wä kuak kɔn wä kɛ thi̱n. Ɛ kɛn i̱ kɛn pa̱nykiɛn kɛ ti̱ti̱ ka̱mä kä gaat tin kɔn ɛ te waŋ köör kɛ kuän. Kɛn ɛ kɛn i̱ ka̱mä kä gaat tin kɔn ɛ te waŋ köör kɛ kuän. Kä ci kɛn ɛ lar bä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba kɔ nyɔk mä ba kä da̱a̱k bä ba gaatkiɛn ti kɔn i̱ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛ gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö gaŋ kɛ gaatkiɛn ci ɛ gaŋ kɛ kɛɛkɛn. Ɛ kɛn i̱ ba kä moc thi̱n. Nɔmɔ lat nan i̱ ca la̱t ɛ Lic State. Min wä ni ɣöö ci lo̱c kɔ cikɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ thar cieŋ. Ɛ jɛn ɛ lar ɛ nɔmɔ kä jɛn ɛ lar ɛ kɔn diaal. Ɛn ɣöö kɔn banɛ yi̱ŋ lät kɛɛl. Thilɛ ram kɛn mi bi te biɛt ɛ gua̱n nan ɛ tɛth thi̱n. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn ba kä la̱t kä ba kä la̱t ɛ jɔc. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te kɔn thi̱n thil ram ɛ te biɛt däŋ täämɛ. Nɛy diaal ka lät kɛ la̱t nan ɛ la̱t kɛ rɛy lɔɔkä. Kä yɛn lɔw Nuäär ɛ kɔn te piny. Especially general diaal ɛ kɔn lɛ yɛn a guiy. La̱t nan ɛ la̱t kɛ ciɛ la̱t gaat lɔɔkä kärɔ̱diɛn ca lɔw ka̱m raar ɛ Nuäär kä diɔ̱ɔ̱k. Ba lar ɛ Nuäär kä diɔ̱ɔ̱k. Nuäär kä diɔ̱ɔ̱k thuk duël ɛ kɔn da̱ŋ diɔ̱ɔ̱k diaal ka cuŋä. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn täämɛ ɣöö kɛn cop kä gua̱a̱rdiɛn. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci lɔc community kä min te li̱th te rɛy ko̱r kɛ kui̱dun yɛn ɛ ci naath cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä bi ram mi la go̱o̱r jɛ derɛ Nuäärä da̱a̱k bɛ cu puɔ̱i. A jɛ rieth ɛn latdɛ nɛ latdɛ mɛ ɛn täämɛ. Mun ni ɣöö tin kɔn ɛ ci ben kä Lic kɛn cikɛ cop gua̱n ɛn ɛ wä kɛ thi̱n. Kä ci lo̱c naath cikɛ tɛɛth kɛ Lic cuɔɔr. A ciɛ thar cieŋ, thar jiaath Liey, ɛ bä kɔn raar thi̱n. Ca lat mi gɔaa ca latdɛ kɛn ɛ la community. Cikɛ nyuur thi̱n kä ca nɔmɔ, ca gui̱rɛ kɛn ni bitdä. Ci ram a duec iŋä kä ma kuŋä lɛ yɔt kä kä nɛn ŋä ta̱a̱ lät. Cuŋä lɛ duec kä ba ben kä mɛ. So ba ben kä ji̱. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, a jɛn an bä la̱r kɔn. Te kɔn kɛ nyiee kɔn kɛ nyɛr lɔɔkä. Nyiee kɔn ciɛ nyɛr lɔɔkä. Nyɛr lɔɔkä tin kɔn ca kuɛn gua̱n ti gööl. Group diɛn in ca cɔl ɛ kɛn Lou Nuer Girls Worldwide. So Lou Nuer Girls Worldwide cikɛ tekɛ lat mi ca lat ɛ kɛn kä lat ɛmɔ. Wur kɛn kɔarɛ gaat manikiɛn tin kɔn tin cɔal kɛ gaat dämanikiɛn, manikiɛn kɔn ti thäri jiɛn. Ca lat ɛmɔ ca kɛn ɛ Nyir Lɔɔkä. Nyir Lɔɔkä ti kɔn ca kuɛn ja̱a̱ni, Nyir Lɔɔkä ti kɔn ca kuɛn kä Equatoria, Nyir Lɔɔkä diaal kɔn ca kuɛn wi̱ni. Ca rɛ cɔl kɛn diaal. Ca rɛ cɔl kɛn diaal, ca wee yɛn, ci dhɔran tekɛ mec kälɛ cɔw kɔ te cia marä te cia kam wä biakɛ. Ca kä luny ɛ lɔrɛ cɔwkiɛn, kä cikɛ wee nyuur tin amäni Nyir Lɔɔkä ti nyier. Ca rɔ mat ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn pa̱nykiɛn cikɛ kulɛ nöp inɛ. Ti nyier diaal kɔn te gua̱a̱th lätni tin tekɛ thi̱n. Mi ti lät kä South Sudan, mi ti lät ni kä, a ti kɛ la̱t mi tɔt. Ci kɛn contribution diɛn ca mat ɛ kɛn kɛ yio̱w ti tɛn kɛ kɛn bikɛ ja̱l kɔrɛ gan tin kɔn ca dap thäri jiɛn. Lat i̱ ca lat ɛ kɛn ca kän ɛ kɛn, ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö yɛn dhɔɔl in tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛ yɛn i̱ diaal in kɔn in tekɛ ti te waŋ köörä, ey, ba yɛ kuk i̱ tha̱a̱ŋ nuɔ̱r kɔ̱kiɛn, but kɔn nyier in ca dap cäŋ. Bi nɛy ku bä raar kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö bakɛ gaatkun i̱ ti̱i̱ tin kɔn i̱ yäc kɛ kɛ bä thäri jiɛn bakɛ guiy. Ca lat ɛmɔ kɛn ɛ Nyir Lɔɔkä tin kɔn i̱ ca kuɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö kɛn ba lat ɛmɔ ba lat ɛ kɛn. Cikɛ kulɛ wee nɛ. Ca nyier diaal ɛ kɔn in te piny, ti te gua̱cni ti gööl, wi̱i̱ni ti gööl ɛ kɔn in ci Kuoth jɛ kɔaar thi̱n. Ca wee mi ti kɛ patan ni da̱a̱r rɛw, bi patan kɛl bi ɛ ka̱m raar. Ca wee mi ti kɛ bi̱i̱ do̱ kɛl ɛmɔ bi ɛ ka̱m raar. Ca wee mi ti kɛ gat mi ci dap kä jɛn ci bi̱i̱ni kɛ cikɛ leny bikɛ ka̱n bikɛ lap bikɛ la̱th rɛy dɛŋä. Ba kä ka̱m gaat ti kɔn te thäri jiɛn ca kuakiɛn ca kɛ waŋ kä duëli ɛ ja̱ŋ. Lat ɛmɔ lat mi ca ka̱n ɛ Nyir Lɔɔkä diaal, a wa mi ti kä Nairobi, mi ti kä Ethiopia, mi ti kä Uganda, mi ti kä Khartoum, mi ti nikä, wa ti thi̱n ɔ, ma liŋä ŋä thi̱n ɔ täämɛ. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn diaal, mi ti kɛ patan da̱a̱r rɛw, dɔ patan kɛl a doth kɛ ji̱, thom ni kɛn ɛ kɔn ɛ thäri jiɛn. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ wä ni naath kä ɣöö jɛn bi naath wä ni ni ta̱t. Kä gua̱th ti kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ɛn tämɛ bɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bɛ tekɛ nɛy ti bi tɔ̱ raar. Ɛ Nyir Lɔɔkä ca gaat ti kɔn in ca dap thäri jiɛn. Cikɛ bi ja̱l baaŋ. Ca i̱ jiö ji̱n Nyir Lɔɔkä nɔmɔ mi thilɛ yio̱w ti bi jiä gua̱n ɛn ti thi̱n. Ɛ kɛn ni kɔn in ti tɔɔt ti thi̱n kɔn in ca rial kä kui̱ kuan ɛn ti kɔn in thäri jiɛn, especially pay dap. Ŋot ɛ still bak kɔ bi̱i̱n ti tɔ̱ bä ti ci dol tɔ̱ bak kä go̱r tɛɛni ti ba nyɔk ɛ ko̱n kɛ. Lat ɛmɔ go̱r kɛ jɛ kɛn kɛ jɛ rɛy path ɛmɛ. A wakä thok pay diɔ̱k dee tɔ̱tɔ̱ dee kɛ cop. Yɛn Nyir Lɔɔkä diaal gua̱n diaal ɛ gua̱n nɛn yɛn thi̱n. Gua̱a̱ bi cop thi̱n ɔ ciɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä ba wä mac cäŋ ɔ. Mi ti kɛ buc jam ni da̱a̱r rɛw, käm ni buc jam yɛ kɛ raar. Mi ti kɛ patan ni da̱a̱r rɛw, käm ni patan kɛ raar. Mi ti kɛ bi̱i̱ ni gat idu, mi ti kɛ gat mi ci dap bä kä tɛkɛ bi̱i̱ ni da̱a̱r rɛw. Käm ni bi̱i̱ kɛl gat mi thar jiaath. Gat in te gua̱n ko̱o̱r, gat in ca wä dap thar jiaath, gat in ca juɔc thar jiaath ɛ ja̱ŋ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ la̱r yɛ ɛ ɣöö jɛn bia kä ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ jɛ lan an te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Ɛ lan mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ ŋän ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ mi naan kɛ jɔak ca la̱r yɛ kɛ nhiam. Ɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ serious contribution ɛn tämɛ rɔy thokdan. Mi ti guɔ̱ɔ̱r min ti thi̱n thilɛ ɣöö ci rɔ luɔc pan thilɛ ɣöö ti̱ti̱ yɛn ɛ tin diaal kɔn te thi̱n ŋa̱c jɛ la̱t ɛmɛ la̱tdan. Mɛ lät kɔn ɛmɛ ɛn tämɛ ci raan bɛ wee ŋäni ci rɔɔdɛ loc pan. Ciɛ cɛn ɛmɛ lat pan jɛ kɛ ɣöö ji̱n ŋäcni ɛ gɔaa wä ŋuan ɛn kɛ thi̱n ca wɛ duɔl kɛ piny. Mëë ci thop pan cɛ gua̱dɛ cɛ luɔt pan ɛn tämɛ ku ruac te thokdan ɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ puc ɛ ɣöö ram ɛnan. Ɛ la gua̱n tɛɛr ɛnan ɛ ci rɔɔdɛ jiäk gua̱a̱th ɛmɔ mi nyieny kɛ naath kɛ ko̱r pɛli. Kɛ ɣöö jɛn capɛ nan ɛ cɛ kɛ jiɛn tämɛ mi bä ku la̱r yɛ gɔaa yɛ naath. Ko̱r mɛ but ɛ thi̱n pan la ka bäkɛ la ɣöö jɛn ba nhiam naath moc kɛ nɛy ti nyin tiit jɔk naath ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ tɛɛkɛ naath. I̱ yɔɔ ba naath kulɛ wä rɛɛ däär ɛ kɛn ba jiök naath kulɛ wä tuɔ̱ɔ̱m. Kua jiök naath la wa tuɔ̱ɔ̱m ɛ kɛn. An ci gaat capdiɛn jiɛ tu lakin tɛɛk go̱rkɛ pi̱u. Ŋän mɛ ba la̱r yɛ gɔaa go̱rkɛ pi̱u. Ala ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mi cia rɔ̱dun $5, $10. $5, 10, go̱rkɛ pi̱u ti wier wier pi̱u ti ca̱r kɔn la la̱k kɛ jol wanɛ mɛ. Ba kɛ la̱k jol la pi̱u bä tuali, go̱rkɛ pi̱u bä tuali yɛn. Pi̱u bä tuali go̱rkɛ kɛ. Gua̱a̱r mi ti thi̱n ji̱ Division 20 jɛ la̱tdan ɛn ɛmɔ. Ala ɣöö ji̱n thilɛ ɣöö banɛ mi̱eth. Thilɛ ɣöö banɛ mi̱eth. Ka̱m nɛ pi̱u bä tuali, ka̱m nɛ kɛ gaat kɔn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ma rɛy yiëri kä ca ja̱ŋ na rɛy yiëri. Ja̱ŋ ka rɛy yiëri kä yiër thilɛ lo̱ny luɛŋ na. So jɛn ruac ɛnan ɛ ba la̱r yɛ mi ciek kɛ ɣöö na, ɛ ɣöö Kuoth malä a te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ Kuoth malä a te kɛɛl kɛ yɛ gua̱th ɛnan te yɛn thi̱n. Ɛ yɛn diaal gaŋ ɛnɛ kɔn bum kɛ tet. Kä ca mëë di̱i̱t ɛ pan ca luäŋ ɛ kɛn kä ŋa̱c jɛ gɔaa wä mɛ te nhiam ba yi̱ŋ luäŋ ba kɛn. Ka̱a̱cni tin diaal kɔn lat kɛ kä social media cɛ bi wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ma la lar jɛ yɛ ma wä kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛn ɛ puc ɛ wä ba yi̱ŋ lar ɛ wä jɛ ni dhɔr nani ca ka̱m kɛ. La wä plan nani tekɛ kɛ yɛn nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ nɛy tin a. Jɛn ca tɛr ɛ wä jɛn i̱ ba dhɔl woc kä ca tɛr ɛ wä ba bi kumɛ ba luɔth ɛ car. Go̱r kɛn i̱ mun. Ala wä jɛn mi cia ŋa̱c ɛn te mɛ wä kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaat kɔn i̱ ca rɔ luɔt ɛ mäth inɛ. Mun inan canɛ dee nyɔk kɛ mi nɛn kɔn ɛn gua̱th diaal kɔn i̱ tɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn go̱r kɛn i̱ mun. A jɛn i̱ cia nɛn ɛn te mɛ tuɔɔk kä Culu community. A jɛn in cia nɛn tämɛ mi tuɔɔk kä Culu community. Culu community mëë da̱kä jɛ kɛ kɔn, mëë da̱ŋ da̱kä jɛ kɛ ɣöö go̱rkä jɛ gɔaa ɣöö mun yɛn nan ba naŋ a ŋɔɔk Padaŋ. Ba naŋ a ja̱ŋ Padaŋ ti kɔn. Ala ɣöö wur jiäŋ a cɛ rial kä gɔaa ɣöö mun nɛy ni diaal tin kɔn in cɔal kɛ ni ti la ca Junub Sudan gua̱th tin gɔw diaal. Ka mi nan in tɛ kuäärä bɛ muɔ̱n kɛ bɛ kä naŋ. Mi tɛɛr kɔn a ɣɛɛ duɔ̱mɔ̱ɔ̱n. Mi tɛɛr kɔn a ɣɛɛ duɔ̱mɔ̱ɔ̱n ci bäŋ ni kɛn rɛydan ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ni tɛɛk kɛ mi go̱o̱r kɛ ni jɛ mi ca lat ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar. A jɛn anan anɛn yɛn an tämɛ ala ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Ciɛ ma ji̱ ram ɛŋu yɔt ŋä kämɛ kä nɛn ŋä ta̱a̱ kä live. Nɛn a ji̱ la ɣöö ti kɛl ŋä wanɔ kä muɔc ŋä disturb ɛŋu. So jɛn plan ni ca rial kä kɛn. Ɛn tämɛ jɛn a jɛ reason ɛnɔn ɛn nɛn yɛn ɛmɛ tɛɛr kɛn a ko̱r mi ci nɛ kɔn a go̱r ɛn tämɛ la wä kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ luat jɔw dee kɛn pam ni thokdiɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö dee kɛ cu nyuur ɛn gua̱n diaal ɛ kɔn a go̱r kɛ kɛn. Nɛmɛ plan kä plan ɛmɛ bɛ na yi̱ŋ thuk kä jɛn puɔ̱nynɛ ram a wä nyuään. A jɛn ɣöö banɛ lose forever. Ciɛ ma ram a ji̱n bi bɛ lɔk, bi bɛ lɔk a ŋi̱ny. Ji̱ ram a bi bɛ lɔk kɛ ɣöö nɛn ŋä ta̱a̱ kä live kä ŋa̱ri show ŋa̱ri jɛ ŋa̱r. A ji̱n ja̱ŋ dha̱a̱t cu ca i̱ jɛ kä ŋä ca ŋa̱c. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn a kɛn plan ti kɔn te thi̱n kä kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ja̱ŋ thärɛ ji̱ dee wä jɛn a tɛk kɛ ma dɔ̱diɛn ma ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r. Ala ko̱r mɛ tɛɛr kɔn mɛ jɛn bär tharɛ. Kä jɛn ca rial kä wur jäŋ ɛn ɛmɔ ba kulɛ wä ɛ kumɛ mi nyieny kɛ na ciɛ kumɛ. Wur jäŋ ɛ cɛ go̱r ɛ gɔaa wä kamɛ nan tɛ kuäärä kɛn dho̱r diaal cal kɛ dho̱r in gɔw diaal ɛ muɔ̱n kä Jinub Sudan bikɛ la nyin kɛ. Ɛn ɛ jɛn kual a bɛl ɛ nɛy ti kɔn cal kɛ Culuk. Ɛ jɛn ɛ bɛl ɛ Culuk community kɛ ɣöö nɛy ti kɔn cal kɛ Culuk community ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä mi tekɛ gua̱a̱nan. Puɔ̱ny dhɔaariɛn ɛ la dhɔriɛn ɛ nan ɛ tekɛ thi̱n. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa dhɔr mi go̱r kɛn lɔ̱ŋ kɛn ja̱ŋ ti kɔn cal kɛ ja̱ŋ ŋɔɔk kɛn a Padaŋ ti kɔn. Go̱r kɛn ɛ go̱r mi di̱i̱t. Cua kulɛ wä däk kɛ nɛɛkiɛn kɛɛl. Lakin wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱rɔm. Pa̱a̱rɔm. Pa̱a̱rɔm mi wä jɛ wä kui̱lä ni nɛmɛ bɛ kään ɛ la ɣöö tämɛ. Bɛ opportunity mɛ bɛ lose kamɛ lɛɛr ɔ cɛ bi go̱r wä bɛ mɛ la̱t kɛ mɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ bɛ ŋa̱l luɔ lɛl thi̱n. Kɛn i̱ ti kɔn ɛ bi can ɛlɔ̱ŋ kɛ Culuk community. Tiɛmɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɛ jiath luac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔkɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Yɛn Culuk community. A jiath luac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔkɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ kɔn go̱o̱r ni yɛ puc ɛ wä mundun an derɛ la dhɔrun. Kä jɛn kual a jiök ni yɛ mi ci wur mi cɔal kɛ wulun cɛ bɛ bɛ raar walɛ cɛ yɛ bä kɔa yɛn tha̱a̱ŋ gan kɔn ŋot dee la wee yɛn kɛ yɛn i̱ ti bum. Gueyɛ kä lɛp a waŋdun nɛmɛ thaak kä wee jɛn bia kac bia lar. Mun inan mi wä yɛn a wä kui̱ läni tämɛ mi wä wä thuɔ̱k kä nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ wä. Bikɛ wä dhɔrun. Culuk community go̱rɛ wee lɛp a waŋdun mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ jɛn a plan. Ca ja̱a̱ŋ buɔɔr ca kä jiök kabärä cuɔ̱ŋ ba yɛ wä mac mun lɔɔkä. Ja̱a̱ŋ a Padaŋ ti kɔn ca kä pikɛ mäc jiök kɛ kɛ yɛn a nakä kɛ thok dueer a tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ kui̱ yɛn. Kɛ ŋɔɔkiɛn kɛɛl kɛ ti diaal a kɔn ca kä ka̱m la̱t ɛ wee yɛn bia la̱t ɛmɛ bia ku la̱t. So yɛn. Kabärä rɔ̱dun cuɔ̱ŋ thilɛ a köp mi ca kap ca dɛ kɛn ɛ ka̱c. Kɛ ka̱c ni te diaal a tɔ̱ a köp ɛ ŋuɔ̱t ɛ ka̱n te kän kɛ cop thi̱n ɛ jɛn a köp ɛ West. Ɛ mɛr yir ɛ rɔɔdɛ thi̱n pan. Kä gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ wal gak ɛ dan ɛ ca käp ɛn ɛ kɔn ni kɛ juɔk ɛ ci wä. Ala wee jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ nuɛn na thi̱n pan. Ɛ wal gak ɛmɛ nyiec na thi̱n, wal gak payam jɛn ɛ nyiec na thi̱n pan. Ŋot ɛ jɛn ɛ pa̱a̱t kä Akobo mi la lar kɛ jɛ Akobo ca kap ca dɛ kɛn ŋot ɛ still dee lar nɔ. Because jɛn ɛ Akobo ɛ pa̱a̱t kä Akobo. But ka̱n ɛ kap ca dɛ kɛn. Ca kä nyɔk kɛ mi lɛk kä gua̱a̱r yet ɛn dan ɛ tekɛ thi̱n. Ka kä wa̱a̱t ma te ruac thokdan ɛ ka kä wa̱a̱t ɛn kumɛ ja kä wa̱a̱t. Mi luni ŋɔ puɔ̱nydɛ ɛ wal gak payam ɛ dan mɛ ci ga̱r jɛ wä kap ca thiaŋ mɛ ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi ca ka̱n ɛ kɛn ɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛn thi̱n ni wä la kɛ rɔ̱ woc kɛ ɣöö riec ɛ ben. Riec ɛ ben kä te GPS tɛ ŋuanan, lakin cu gar rɔ̱diɛn cu gueny. Gar kɔn ca rɔ̱diɛn gueny, but ka within. Cɛ bi la lan ɣöö location gua̱n tekɛ thi̱n, ka thi̱n. So ŋot ɛ kä mi te dee dan wal gak, thilɛ wal gak mi ca käp ɛ kɛn kä thilɛ köpɛ mi cikɛ cop thi̱n ɛ kac. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ba lar kɔn ɛ ɣöö kɔn go̱r kɔn serious contribution ya jama mi go̱r kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn bi nɛ kɔn bikɛ win. Ba nɔmɔ ba woc ɛ kɛn. Go̱r kɔn serious contribution ɛn tämɛ, ɛn tämɛ, ɛn tämɛ. Go̱r kɔn ɛ puc. Nuɔ̱ɔ̱ri go̱r kɔn serious contribution. Kɛ kui̱ pi̱i̱ni ti ca̱a̱r. Pi̱w ti ca̱a̱r math kɛ gat kɛ ɣɔw tɛkɛ jiɔam mi diet bia ta̱a̱dɛ ko̱ guiy. Pi̱w ti ca̱a̱r. Pi̱w ti ca̱a̱r. Go̱r kɛ kɛ gat kɔn. So Kuoth malä a kut te kɛɛl kɛ yɛ, a yɛn diaal gaŋ a gua̱n diaal kɔn a te kɔn thi̱n, wanɛ kɛ wä nhiam, kɛ lät kɔn a lät kɔn kɛ. Tɛ lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ mi lat kɛ nɛ kɔn. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɛ. Yes, wal gak ɛ pa̱a̱r nya ko̱ di̱t ɛ kac. Ɛlɛ ɣöö jɛn wi̱i̱kɛ ɛlɔ̱ŋ, go̱rkɛ jɛ kɛn ba lar a puc ɛ ɣöö cikɛ cop gua̱a̱r nan go̱rkɛ kɛn. Cuarɛ diɛɛr kɛ ti la̱a̱t kɛ kɛn ca thɔr na kɛn kɛ thok diɛn ni kɛn i̱ kɛn thɔr na ɛ kac. Ɛ kɛn i̱ ci kɛn thɔr na ɛ kac. Thɔr nan ca bi na kɛn bɛ nän kɛn ti kɔn te rɛy. Bɛ nän kɛn. So thank you so much. Ɛ jɛn an dee gɔ̱r nɔmɔ yɛn nyir Lɔɔkä diaal gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Mi ji̱n nyɛ Lɔɔkä mi ti kä Africa, ti kä Kakuma, ti kä Nairobi, ti ni kä gua̱n diaal kɔn ti thi̱n, go̱r kɛ bieynikun. Kä bieyni te rɔ go̱r kä kɛ jɛn thok pay mɛ tɛkɛ ti mi ca rial kä nyir kɔn te raar. Ɣöö kɛn bikɛ jiɛn kɛ pɛth. Kɛ jɛn thok pay ɛmɛ ba kä naŋ kɛn bieyni te rɔ bikɛ cop. Go̱r kɛ jɛ bikɛ jiɛn nyir kɔn te raar gua̱th ɛmɛ ca go̱r kɛn ɣöö kɛn bikɛ ka̱c raar. Liŋ yɛn nä. Ca go̱r ɣöö kɛn bikɛ ka̱c raar. Ba ciɛ manä kiɛn ba kɔ guilɛ kɛn kä ba wä nɛn ca tim rial kä. Ɛn tämɛ yɛn nɛy ti kɔn te kä East Africa gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n mäni Egypt. Mäni nɛy ti kɔn te kä Egypt, nɛy ti kɔn te kä Egypt. Latdɛ jɛ latdɛ mɔ tu. So ti ti kɛ kɛn kɔn a ba la̱r yɛ ŋuɔ̱t kɛ mɛ ba raar ala ɣöö ɛn tämɛ ka gui̱ ka luelä a walɛ thilɛ mi ci tuɔɔk. Ka kunyä nɛn kiɛn gua̱n yɛ kiɛn diaal ciɛ jɛn. Ka kunyä nɛn kiɛn gua̱n yɛ kiɛn diaal. Lakin cɛ tiɛth kɛ kɛ lɔ. Ja̱a̱ŋ cɛ tiɛth kɛ kɛ. Thank you so much. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ.